Хӑнӑхнӑ картинӑсем вырӑнне мультимеди хайлавӗ. Шупашкарта цифра технологийӗсемпе ӳнер ӑсталӑхне ҫыхӑнтарса йӗркеленӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Мария Воробьева-Стебельская пултарулӑхне халалланӑ. Марьевна ятпа паллӑ ӳнерҫӗ Чӑваш Енре нумай вӑхӑт пурӑнман пулсан та вӑл хӑйӗн пӗрремӗш хайлавӗсенче вӑй-халне чӑваш халӑхӗнчен Сӗнтӗрвӑрри хулинчен илнӗ. Ентешӗмӗрӗн ӗҫӗ-хӗлӗ куракансене мӗнпе тӗлӗнтерет? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Именно Горький посоветовал мне подписывать картины Марьевна именем морской царевны из русской сказки. Ни у кого никогда не будет такого имени, сказал он. Гордись и оправдай его. Марьевна пултарулӑхӗпе паллашакансем хӑйсене пӗр-пӗр кинотеатрти евӗр туяҫҫӗ тейӗн. Анчах ҫук, ку кино та, анимаци те мар, мультимедиллӗ курав. Вӑл Мария Воробьева-Стебельская ачалӑхӗ, кун-ҫулӗ тата унӑн ӗҫӗсем ҫинчен каласа парать. Пултаруллӑ ӳнер ӑсти Сӗнтӗрвӑрри хулинче ҫуралнӑ. Ултӑ ҫулта чухне вӗсем Грузи ҫӗршывне пурӑнма куҫса кайнӑ. Пӗчӗкренех ӳнерҫӗ пулма ӗмӗтленнӗскер хӑйӗн ҫутӑ шухӑшне пурнӑҫланӑ ҫеҫ мар, вӑл тӗнче историне те кӗрсе юлнӑ. Ахальтен мар Илья Эренбург тата ытти паллӑ ҫыравҫӑсем ӑна сӑвӑсем халалланӑ, ӳнерҫӗсем вара унӑн портретне ҫырнӑ. Ҫакӑн ҫинчен пӗтӗмпех куравра пӗлме пулать. Ӑна Президентӑн культура пуҫарӑвӗсен фончӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Картинӑсене пирӗн ентешӗмӗр мӗнлерех тӗнче шайӗнче пулса, тӗнче шайӗнчи художниксемпе пӗрле пулнине, хӑйӗн пултарулӑхне паян эпир хамӑр куҫпа кӑна мар, ҫакӑн пек цифровизаци те пӗр ҫӗнӗлле методсемпе курма пултаратпӑр. Ҫаплах ҫавӑн пекех районсенче те пысӑк ҫынсен кӑна мар, аслӑ ҫынсем мар, ачасене те кӑтартма май пулни ҫав савӑнтарать пире. Тӗрлӗ сасӑ, ҫутӑ, картинӑсен хӑйне евӗрлӗхне палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Мультимеди экспозицийӗ Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗлӗх. Курав хальхи вӑхӑтпа пӗр килнине республика ертӳҫи Олег Николаев та палӑртрӗ. Вӑл ҫакнашкал проектсене пурнӑҫа кӗртме хавхалантарма хатӗр пулнине каларӗ. Марьевна пултарулӑхне халалланӑ мультимеди экспозицийӗпе Шупашкарта пурӑнакансем ҫеҫ мар, ял-хула ҫыннисем те киленме пултарӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра курава республикӑри 21 культура ҫуртӗнче йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Павел Ридков.